Hello guys, aji bi rukhi kena aro bi apni khan ke update kuri di ase. Aro bi aji bi 6 days hoi jaise 6 din wala. To apni khan last tak skip nohoina bhal para sabi. Aro narukhi kena apni khan bi joi jala din homoi te prarthana kuri na rakha nisina aro bi narukhi kena prarthana yad kuri dibi de koi kena aro bi etu janai di ase. Eta dead body toh pa nai, napa hoi jaise. Niche te thik nodi bitor jai kena thik para sai kena ahi ase. Apni khan rukhi kena prarthana yad kuri dibi, prarthana modot parai etu bishi dangor kotha ase. Aro etia opor side te bisari bole ahi ase etia. Moi jaga dikhai dibo. Oh, niche sai kotha moi kita. Etia, oh, niche para. Etia opor te uthi ase. Poclain. Aji toh JCB nohoina Poclain wala anise. Olop suspect thaka jaga te sabo etia opor te, oh, etu side ghor osor te sabole ase. Etia opor te jai kena khundi ase. Sabi, etu moi niju bi najane tai khan ki kuri ase, ki bisari ase. Kunuba jani thakise koile toh apni khan comments te kobi, tai khan ki bisari ase, ki sai ase. Moi bi tai khan ke hota hoti eku kura nai, sabi. Jodi kunuba jani thakise koile toh apni khan comments te janai dibi. To so guys, to sabi aro sob to bishi mon aram nathaka enaka la khobor hoi jaise. Dead body napa karne pai jaise koile toh kiman bi bhal hobo na. Aro rukhi kena apni khan prarthana yad kuri dibi. Sob ke prarthana kuri dibi, pabole dibi koi kena. Aro rukhi na bisara khan bi toh bishi dukh pai kena tai khan bi enaka sipai khan bi ena bisari ase, try kuri ase, kosis kuri ase. Dead body toh pabo nimite. Hoile bi aji tak, eta tak napai kena eneka jai ase. To aji laga update toh emane. To next day aro log pabo dei. Cho.